Está mi gatito, ¿qué tal? Está charla, bonito. Que no escape, que no escape. No chiquero. Hay que abrir un poquito más la puerta. Puerta. Este flag, ¿no? Está el internet. Se ve bien. Ahí está el loguito. Ahí el logo. No es el logo del internet. No está el logo. Híjole, no hay logo. Ahí está el logo. Ahí está. La luz. Por aquí se ve. ¿Se ve o no se ve? ¿Dónde está? A ver, vamos a ver el logo. Ahí está. Ahí estamos viendo. Ahí afuera, ¿qué cosa hay ahí afuera? ¿Por qué no has puesto el protector de pantalla de tu logo? Ahí está. No hay. Mi gatito sigue, sigue, sigue siendo mi gatito. Exacto.